Baráttukona gegn byggingu Bitruvirkjuna var með opið hús í dag þar sem fólk gat komið og undirritað athugasemdir við virkjunina. Hugsjónakona á Vesturgötunni í Reykjavík bauð upp á kaffi og prins og aðstoð við að gera athugasemdir við Bitruvirkjun í dag. Hún segir ekkert líðræði í því að 4 manna meiri hluti í Ölfusi geti haft náttúruna við Ölkelduháls af landsmönnum. Lóa Pindaldísardóttir bankaði upp á Vesturgötunni síðdegis. Hugsjónakona á Vesturgötunni hefur undanfarna mánuði unnið ötulega gegn fyrirætlunum orkuveitu Reykjavíkur jarðgufuvirkjun við Ölkelduháls á Hellisheiði, svo kallaða Bitruvirkjun. Hálsinn blasir ekki við af þjóðveginum en sumir þekkja Reykjadal skammt ofan við Hveragerði þar sem heita á rennur og göngumenn baða sig gjarnan í. Ölkelduháls þar skammt undan og hann vill Lára Hanna Einarsdóttir þýðandi og leiðsögumaður venda. Þess vegna bauð hún vinum og vandalausum heim til sín í dag til að aðstoða þá við að senda frá sér athugasemdir vegna breytinga og aðalskipulagi. En hvað svo dýrmættu Ölkelduháls? Já, hann, það svo fallegt þarna. Þetta þarna höfum við sýnishorn að flestu því ef ekki öllu sem fallegast í íslensku náttúru. Og þetta bara yndislegt útivistarsvæði. Í hlaðvarpanum á höfuðborginni. Tæplega 700 athugasemdir bárust vegna umhverfismats virkjunarinnar í nóvember og Íslandsmet í athugasemdum við virkjanir þá slegið. Á bakvið 4 manna meirihlutan í Ölfusi eru hins vegar 495 atkvæði segir Lára og þessir 4 hafa vald til að framkvæma og menga og eyðileggja þetta svæði fyrir öllu suðvesturhorninu þar sem búa 200.000 manns. Það er engin sanngirni Þetta ekkert lýðræði.